Ibadah Minggu Sadarion secara khusus taulahon songon ibadah Minggu keluarga hobar tu tema HKBP tahun 2026 ima transformasi poda ni haporseaon di tonga-tonga ni keluarga. Keluarga ima huria na umetmet di pangido asagabe sikola parsiajaran haporseaon na menjaga dohot mewariskan akatona hak Kristenon tu sude pinopar laho manopa generasi narade dang sarombang dohot portibion nalam manghalomohon hagolapon songon hatani debata namandok jala unang gabe sarombang hamu dohot portibion alai gabe imbaru mahamu dung muba pikiran muna asa tahu hamu manimbangi lomoni rohani debata imana uli nahina lason dohot nasundenggan Rom 12 ayat 2 songoniman yan sude keluarga Kristen tarlu mobi na adong di HKBP Mampang Prapatan gabe komunitas na paimbaruhon sude anggota keluarga asalam hobar tulomo ni rohani debata. Gereja HKBP nunga masuk tu Minggu 5 Dung Trinitatis di bagasan sada tema bulan Juli 2026 ima mamaritahon denggani harwaon ni Tuhani rap manjaha mahita hatani debata ojahani bulanon ima di sada Petrus 2 ayat sia. Di bagasan haporseaon tu debata tahamuliateon ma pandonganion dohot pangaramotion di debata tu hita sahat tu tikion marende mahita mamuji debata.
dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Mangasahon debata, say hamonangan do ulahota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buha siang ari. Pujioku maho di tonga-tonga ni akabangso, ale Tuhan, endehonokku maho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapogosan tuhami, jala asa unang magok hupahen hami salehon-lehonmu nadenggani, juro hapasupasum tuhami, ramoti hami, asa unang marposni roha hami tu artana dihasyanganon, lehon dihami haporseaon, asa dohot hami marjabar di siteanon ni akana porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, patik parjolo sahat pao paton, patik parjolo. Audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam, patik paduahor. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot di banua tongaon. Rodina bagasan aek na ditoru nitano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluhon.
Dang jadi dohonon goarni debata yang goto sure dalana. Aihona uhum nado sogot akan namar sineang di goarna. Patik pao paton. Ingot hamuma parbadiao na ari minggui. Dina onom ari ma ulah hamu nasa ulaon muna. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradian ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe nang magebati hutam. Aidinan onom arido ditokpa debata langit dohotano. Dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitulhoni. Dibahenido umbahena dibaga dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianai jala di parbadia. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargobui mahami mangulahon nahobar tu patikni. Amin. Pani debata situlus sada parholong roha tapa serep marohata jala tahidakon manasa dosata dingolu ni namar keluarga dinasa ulaona pinasahat ni debata tuhita ahado nanaeng hati dakonota tu adopan ni debata.
Katong tatopotima dosata di adopani debata. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Sai asima roham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna, sai sungguh lima roha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alen alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami, amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesani dosata, aidang adong imbar nii, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pitor binahen ni basa-basa marhitesian asini rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian. Marhite-hite haporsiaon ni mudarna, hasangapon ma di debatana diginjang. Epistel di Minggu Sadarion, imanatar surat di pangukapon pitu, ayat sia sahat 10 pitu. Tajahama marsikat sorin. Dung salpui adong mahu bereng masai torop naso dapot bilangan ni jolma. Sia nasa bangso, marga dohot haum dohot hata. Akana jongjong di adopan ni bangsai, dohot diadopan ni biru-birui, akana marulason abit nasaksak, jalan nama niup mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong ma saluhut suruh-suruani humaliang habangsai, dohot humaliang akasituai, dohot par ngoluna opati, dungi manukap manasida di joloni habangsai, huhut marsomba tu debata. Dungi mangalusima sada sian akasitua, didokma mandok au, isedo akai, jalasian diado ro akana maruloson abit nasaksaki. Alani sai dijoloni habangsa ni debata donasida, mangoloi ibana arian dohot borngin di bagasan joronai,
jala ibana namanguduli habangsai mampaulihon inganan ni atas nasida. Ai parmahanon ni biru-biru na di parsitongan ni di bagasanido nasida jala togihononna manasida tu akamual aik hanguluan jadi apusani debatama nasa ilu-ilu sian mata nasida ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala neopopsa. Amin. Tindakon maha porsiautai songon nahi tindakon ni dongata saha porsiaon di sondok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona suhatu dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siang tondi parbadia andorang sahubuan ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di haupinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundur tu siamu ni debata Jahoba amanai parguguna suhatu dosani isima ibana pai mamulak sugu tutanon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namando mulak mangulu dosa gut daging ni halak namate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema warta Minggu Sadarion. Tabegema titing ni huriata di bagasan mingguon na perjulu guarni minggu. Guarni minggutta sadarion ima minggu palimahon dung trinitatis do topik haluaon ni salhut bangso sian Sakaria bidualu ayat 21-20 napaduahon konven full timer distrik Walu DKI Jakarta. Dari Senin tanggal 6 Juli 2026 pukul 10 WIB di HKBP Kayumas di Patupado konven full timer distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Konven ni dohotan ni panggulan nagu tiki dohot keluarga, pendeta pensiun dohot keluarga, dohot ina sarpat. Kobartusi borhat dopat ditarsot dohot padita fungsional, dohot keluarga madohoti konveni. Na patuluhon
PPD Expo 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hobartu program tahun transformasi HKBP 2026 Distrik Walu DKI Jakarta di hari Jumat 1 Sabtu 24-25 Juli 2026 mulai pukul sia 1 Sabtu di Patupado PPD Expo 2026 di Sopomar Pikir HKBP na diisi dot acara pameran UMKM dan kuliner, lomba line dance gerakan tortor modern, lomba mewarnai, family got talents, dohot passion show. Obartusi pinangido maharadio ni ruas dohot parhalado ni huriatta, laho maddohoti acarai. Na papaton pendataan ruas na di Favel. Obartu surat narosian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringot tu pendataan ruas na di Favel. Huriatta HKBP Mampang Perapatan menghimbau tu sudi ruas tanah adong anggota keluarga kaum di Favel asa di pasahat madatana marhite si tua wi nabe pendatanon di Patupa lahu mendukung pakkubasion di Huriatta asalam inklusif pendataan sahat tu tanggal 30 Agustus 2026 na palimahon tupak tu biaya kontrakan rumah dinas Padita HKBP MT Haryono. Sadarion Minggu 5 Juli 2026 papungu amplop dohita lahu mengurupi biaya rumah dinas Padita HKBP MT Haryono. Amplop di pasahat dung sipul marsi jalangan tu kotak na di parade Huriatta. Di pangurupion dohot partisipasi ni salhut hita ku pasahat hami mauliate ditabay di Batama pasu-pasuna tu hita. Na paonopon permingguan keluarga. Sadarion tapatu pada permingguan keluarga. Laos di permingguanon tapasahat ma amplop pilihan bulanan manang pilihan tahun. Di bagasan amplop. Parsidohot do keluarga makubasi permingguan. Ima di hari tahun dohot kolektan na dipilit sian ruas week 2. Jalalau sian week 2 do na pradihon bunga altar selama bulan Juli. Na papituhon soso-soso pasahat pilihan bulanan manang pilihan tahun. Marhite titingon ni sosohon matusudi ruas ni Huriatta HKBP Mampang Perapatan asaradehi tapasahat pilihan bulanan manang pilihan tahun si pakeon ni Huriatta lau patuluson sudi program manang kegiatan pakkubasio di tahun 2026 rekapitulasi terlampir. Na pawaluhon pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2026-2027. Pinabotohon tu ruas ni HKBP Mampang Perapatan nunga dibuka pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2026-2027. Jala dimulai ma kegiatan belajar mengajar di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026. Tu ruas nana yang mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir jala mabuan fotokopi surat tardidi akte lahir jala di pasahat Mei tu situa week paling lambat di hari Minggu tanggal 10 sia Juli 2026. Ihutusi di hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 naneng ro dung sidung permingguan pukul sia 30 wib naing patupau do pertemuan calon parguru malua tahun ajaran 2026-2027 rapna toras dohot guru pangajari pasiahon donor darah, seminar dan pemeriksaan kesehatan. Obartu kegiatan Gotilon dohot tahun transformasi di tahun 2026 di Patupa Panitia Gotilon dohot rap seksi kesehatan aksi sosial donor darah dohot pemeriksaan kesehatan. Sadarion Minggu 5 Juli 2026 pukul sia 1.10 maringanan di gedung sekolah Minggu Batu Bata. Pinabotohon tu sudi ruas ni HKBP Mampang Perapatan nanaing badohoti kegiatan non boima mendaftar langsung marhite panitia. Na pasapuluhon bazar Gotilo do tahun transformasi tahun 2026. Lau pasauton kegiatan Gotilo do tahun transformasi 2026 patupota do penggalangan dana marhite bazar na pinatupa ni Ganu Week. Pinangido Maharediota berpartisipasi di kegiatan bazari. Jadwal bazar terlampir. Na pasapuluh sadahon himbauan parkir kendaraan. Hobartu acara bazar donor darah sadarion Minggu 5 Juli 2026 pidongido ma tuhita salhutna asama markir mobil di halaman parkir SD Sumbangsih
Alai molo sepeda motor boy mata parkir di jolo ni gedung sekolah minggu Batu Bata. Di siala haradeon dot kerja samata pinasahat ma budang moliate. Pasap 12 hon jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan perpunguan di persitongan di minggu boy mata jaha jalata dohoti. Songon naung tersurat di buku titing. Pasap 10 hon pertangyangan week. Di hari Selasa tanggal 7 Juli 2026 mamuka pukul 10.30 patu pota do pertangyangan di Wiksada nama jabuhi keluarga pengurus Wiksada di GSG. Wiktolu nama jabuhi keluarga Ersiagian situa ka Boru Sitorus di konsistori. Wik 5 nama jabuhi keluarga Nyonya Segian Boru Tabunan di Jalan Pura Utama nomor 27 Cipedak Jagakarsa. Rap mahita maddohoti pertangyangan ini secara khusus ruas di Wiksada tolu dohot 5. Pasap 24 ton ruas namar sahid. Tabu amma di bagasat tangyang tak akar ruas namar sahid. Hatani di bata, saya homa apa malu mau ali jahoba asatung malum huhilala. Saya homa mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji-puji okku. Siat Jeremia bidu 17 ayat 14. Pasap 24 ton, pasap 5 hon, nama ulang tahun. Parhalado dot ruas, pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon. Di rokatani di bata, saya parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami. Asarapotan roh nabi suk kami. Sian pesalmen bidu 10 ayat 12. Pasap plonopon nama ulang tahun perdongan saripion. Parhalado dot ruas pasaton selamat ulang tahun per saripeon. Turuas ni huriat tanah ulang tahun di bagasan saminggon. Di rok hatani di bata, martoruk ni roha situtu, marlabok jalan merlebes ni roha, marsi hai-hayan di bagasan roha naholong. Siane Pesus bidu 4 ayat 2. Pasap 10 pituhon parhepengon terlampir. Akapelean hamolati ondot na asing. Naso jinah di titingon taida madi harotas acara nadong di tabe. So ni mati ting ni huriat tadi bagasan nasa mingguon tuhat tama mamasumasu. Papungu pelean sada A sada B marende mahita. So
Dameni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas mak dihita saluhut na kamanginang. Hurian ni Kristus hatani debata di mingguta di bagasan sadarion. Ima di minggu na palimahon dung Trinitatis ditotopon sian buku ni panurirang Sakaria biduna pawaluhon mamukamay sian ayat 20 sahatrodi ayat na pa 20 toluhon. Sakaria bidualu ayat 20 sahatrodi ayat 20 tolu songonon madidok hatana takasma tapai hutihut. Songonodo hatani Jehovah Jebaot, rodo pe anggosugot akka bangso, dohot pangisi ni akka hutabulon. Jalalaho do sugot akka pangisi ni huta nasada tu nasada nari maddok. Beta hita rak marsoba tubuhi ni Jehovah, jala bangalului Jehovah Jebaot, au pe naing dohot do laho tusi. Tongot tahe rodo sugot akabang subulon dohot parbigu akan namarhuaso mga lului Jehovah Jebaot di Jerusalem jalam marsoba tubuhi ni Jehovah. Songonodo hata ni Jehovah Jebaot. Ima akka ari parsigaungan ni 10 halak siyan saluhu dila ni bangso parbigu asa marsigatong nasida tusuhi-suhi ni ulos ni sada halak Jahudi madok. Rap kita sauduran. Ay nunga hubigi hami debatado dongan muna. Ido yang gosaha ni turpukta di bagasan sadarion. Hurian ni Kristus molo taringot tu ibu kota ni sada provinsi manang ibu kota ni sada bangso dada bihal na baru dihita. Ketika kita mengetahui akan di manakah ibu kota Republik Indonesia NKRI yang tercinta ini, itu bukan sesuatu hal yang baru. Alahiadu akka manginang suku-sukun manang tubuh di rohamu na pangatusiyos si songonon. Hiadu tubuh di rohata, padohan na maddo songonon. Akan ada ibu kota suatu agama dan akan ada Allah yang berdiam di sana. Hiadu tubuh akka manginang di rohamuna adong sada inganan didok may songon ibu kota keagamaan lau sekaligus ma disi debata manggonggome. Adong do memang akka manginang sada negara na me di Portibion na pola didokon na sida negara independen na berbentuk eklesiastik yang memiliki sistem monarki sakerdotal ala diuluhon sahalak uskup manang paus. Itu adalah negara Vatikan. Tetapi dia bukan negara keagamaan seperti yang dimaksud di dalam teks ini. Dan Allah tidak memerintah secara personal di Vatikan, tetapi itu adalah bagian dari suatu agama saja. Dang i akka manginang naginwaran di turpukta sadarion sada inganan gabe didok may songon ibu kota keagamaan. Jala hamo kadamang dohok dainang di dia do inganani bibel tamadokon inganani ima inganan naung hea di pasuda sada bangso nabulon inganan na hea tarulang ala ditinggalhon akka pangisina inganan na saya terus ditatangisi pangisina ala daw na sidan siyan luati guarna ima Jerusalem akka manginang hea do di taidehon edion Jerusalem, Jerusalem. Ketika saudara menyanyikan itu sebenarnya saudara sedang berkata, Ido inganakku ima surgo hasonangani. Pertanyaannya amanginang, semakin jauh saudara pergi jalan-jalan, entah saudara pergi jalan-jalan ke Bali, pergi jalan-jalan ke Singapura, apakah saudara akan merindukan rumah? Ai Portibion dang inganat taon.
Jala inganan na sa sitong na akamanginang na pinaradi ni debatado songon na nidok ni Jesus Kristus godang do inganan di bagas ni damang. Jala borha tau paradihon inganan di hamu. Bayangkan amanginang, Tuhan yang menciptakan langit dan bumi beserta dengan isinya, tetapi ketika Yesus Kristus datang ke dunia ini, 2 kali dia harus meminjam tempat. 1, dia harus meminjam tempat kepada ternak ketika dia dilahirkan. 2, dia harus meminjam tempat ketika dia dikuburkan. Dan kemudian Yesus Kristus berkata kepada saudara, godang inganan di bagas ni damang, jala ido inganamu. Alani hamok kadamang dohot dainang, dukot tataringoti buku si Sakarion, ternyata marasing docara ni dibata mangapuli rohani bangsona. Jala sumurung docara ni dibata hapi mangapuli rohani akan merdangol. Ketika saudara berkata, Tuhan aku kecewa hari ini, Tuhan akan katakan yes. Marukilau Tuhan di bagas sadarion, Tuhan katakan yes. Marsahi tau Tuhan sadarion, Tuhan katakan iya. Torusau marubati ali Tuhan, tetapi saya tidak kunjung sembuh, Tuhan katakan yes. Tetapi saya punya cara tersendiri supaya kamu tidak lagi mengingat masa lalumu. Hati-hati amanginang, barang siapa yang belum bisa melupakan masa lalunya, dia akan sulit untuk menghasilkan buah-buah roh. Korban akan menjadi pelaku. Ketika seorang korban itu tidak melemparkan semua yang terjadi di masa lalunya kepada Tuhan, dia akan memikul itu sendiri dan dia akan menjadi batu sandungan. Ala parhuta-huta doa parlitong ni huta, huboto do cara makuti soban songod dia, jal huboto do cara laho mamiakko soba songod dia. Parhuta-huta rote heamo kamanginang na di sono mangang parkota-kota hian. Parhuta-huta rotong songonao, dang boy hupung kiri ak kamanginang, laos di tempat to peau, tu Amerika Serikat gebe padita, tongdo parlitong ni huta au, ji tonggo sekuta, tonggo parhuta-huta. Molo adong sahalak ina makuti soban, duko sahat ibana di jabuna, bohado carana akka manginang mamiakko soban nani hutinay. Alusna ikod ditopas sodo, bisa patong, tuk. Apa yang terjadi jika dia meletakkannya dengan hati-hati? Alusna murama on hona sarap terjepit. Ay Jesus ido dirokon akka manginang, romahamu akan nalu jajalan nasorat, tinggak kok kamu matuaw. Masalahnya seperti ini ya manginang. Nunga tadokon Tuhan ampuni dosaku, tetapi saudara masih dibebani dengan dosa saudara, dan saudara memikir bahwa saudara bisa memikul sendiri dosa saudara, tetapi saudara lupa, semakin saudara memikul dosa saudara, saudara bisa menjadi batu sandungan loh. Dan ini masalah dunia sekarang ini. Edang hal ni baru biak kamanginang taringot tu homoseksual, biseksual, transgender, kita menyebutnya LGBT, itu bukan sesuatu hal yang baru. Tetapi mengapa sekarang ini semakin marak? Dan mohon maaf, ngagabe nau pistar bin waing madokon, oh itu bukan penyakit, oh itu bukan penyimpangan, hati-hati. Ada konsep etis, ada konsep moral, ada beban moral. Jika ada sesuatu hal yang absolut, jangan main-main dengan yang absolut. Molo di bata madok dosa si surang be, jangan kamu katakan dan minimalisir itu tidak apa-apa. On persoalan serius donak kamanginang. Bahasa bangsa Israel terbuang tu Babel. Dan mengapa Tuhan harus mempergunakan istilah bangsa yang terus menerus? Sidung Asyur terbuang Israel utara, ro Babel terbuang Israel selatan, duko sidung Asyur romusek Babel, sidung Babel romusek Persia, sidung Persia romusek Yunani, selesai Yunani datang Romawi. Ini maksudnya apa? Pada prinsipnya Tuhan ingin katakan dosa itu bukan sesuatu hal yang dipermain-mainkan. Fatal doi. Anu nga tersurat di Bibel teh akamanginang, ai upati nuhorni dosa do hamatea. Titik. Molo mati au, itu konsekuensi dosa. Alai adong nakaning apol-apol di pasah di bagasan turpok ton dia apol-apol yak kamanginang. Mula doho sogot alai dang marhiti gugum. Coba bayangkan amanginang.
Indonesia itu merdeka seperti apa sih? Alani bambu runcing. Memang kita berperang dengan bambu runcing, tetapi kita harus katakan ini berkat Tuhan. Aladalu sada bangsa di sana. Kita punya kesempatan untuk memproklamirkan kami bangsa yang merdeka. Saruba dodo bangsa Israel akka manginang. Ay guguna sida hurwa mabuna sida mula tu Jerusalem. No. Didok debata alaniho husuru do sahala jolma borha tu Babel palua hokko. Isen dan isurun di debata sahala jolma palua honda sida ima Raja Kores atau Sirus kedua. Konsep huutus, konsep hupaborhat itu sebenarnya adalah konsep mesianis. Maka nakadamang dohok dainang taringo tu haluaon ikon adong dosa halak na pinaborhat jala holan ibana na boy mangulahoni jala pusuk jabuna ikon holan ibana ido ubahin na tadok Yesus Kristus. Lengkap doi kan? Yesus itu berasal dari kata Yesua. Yesua itu bahasa Bataknya Joshua. Maka na mularok kamu kamanginang ison opung isi Joshua alay malas marminggu gati magwari. Ay ngay pakihamu gwar ni Jesus di sida. Ay Jesus si bahasa Ibraninya Joshua do. Bahasa Yunaninya Yesus. Kristus itu bahasa Yunani, bahasa Ibraninya Mesias atau Masias. Masias atau Kristus itu adalah yang diurapi. Berarti Yesus Kristus yang diurapi. Sarupa doh konsep Kores. Adong sahalak na pinabakit ni di bata laho paluaho bangso Israel. Dang ala ni gogo ni Israel. Haruwar na sida. Di paborhat dope. Di subsidi dope. Maka nagkamanginang barani o marjamita di baga sa sadaryon. Alayakid duaw. Hakabepe mampang perapatan. Mampu masubsidi hami. Bahidu dah. Ay haru Raja Kores so na bangso Israel. Uju di pamula na sida tu Jerusalem ahadi dok Raja Kores. Borhak mahamu pajongjok kamu mabagas jorok nyon subsidi siya kami. Weh hebat lo. Edang hala Israeli dah. Bapa lagi dah permampang tu AKBP Jalan MT Haryo nanggung malapak melubuk melipik dunongon. Yakin do dia sih. Hamu kadamang dohok dainang memang molonunga di bata mangapuli sumurung do deba. Dang hola didok di bata mulat do hamonong. Ali adong sada akamanginang na apala sumurung di turpuk taon didok do nakaning di turpuk tai. Rodope. Di boto hamu do istilaw nakamanginang rodope. Molo di halak bata adong dapat do hasong non. Molo pinama kulit tami raja nami. Sa itu gadda na makana nani hulit. Masuk na tong gope hulit, tong dope ali ngagudang nanilihon nenang pimakulit. On turpuk taon akamangidok inang didok rodope. Rodope apa serohak? Ala burjuda martulang didok rohakku. Kola ro tulang tujabunami salas rohakku. Natapidang ala na mamotong akamanginang. Ang gunay ngok ka viral doi ngako tulang. Tasaya maina. Di mebir tulang nai. Abe masuk na manuk do naning sisiaton ali ala sala kapra tulang nai. Di bidiri pu tulang nai nanay na asing sisiaton. Hola mulak tulangi sedbaga sejabu. Rodo lungun di roha. Ale roro na sida maddo pos roham bulan 12 rodope. Hata rodopeon akamanginang ini sebenarnya signifikan. Nunga mulak hamu tu Jerusalem alai rodo pesogot akka bangso dohok pangisi ni akka hutan na bulon. Bukan ingin mengekspansi dang nanaing marbada marado poko alai naing marsiajar manang marguru. Apa yang mereka ingin cari dari orang Israel? Ala adong nakaning di bagasan turpuk ton akamanginang didokon ay nunga takas huboto jala hubigi hami debatado dongan muna. Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, sejak abad 18 saya melihat bahwa hanya ada satu negara dengan tingkat populasi imigran terbanyak di dunia, namanya adalah USA. Dan hingga sekarang ini
Imigran yang sudah pernah masuk ke Amerika adalah 51 juta. Suku-suku. Kenapa banyak orang ingin bermigrasi ke Amerika Serikat? Karena ternyata waktu itu Amerika Serikat menawarkan tentang kebebasan, kemerdekaan, keamanan dengan sistem demokrasi. Duko borhat na sida di si nuaingon akan naposo seneng lao matu Amerika Serikat lahoboha asa macari na sida tu si. Kenapa banyak orang berbondong-bondong ke Singapura? Kenapa banyak orang sekarang ini ingin pindah ke Dubai? Dan bahkan Akka Manginang, ketika saudara menawarkan ada sebuah rumah kontrakan atau mungkin saudara punya properti, apa yang saudara pergunakan? Saudara kan katakan, rumah ini persis di depan pintu tol itu kan? Pas di pintu toli. Coba bayangkan Amanginang, ini yang ingin disampaikan Allah kepada bangsa Israel. Molodang marhaudu hoko pertutuhan dohotu bangsa na asing. Tetapi jika engkau menunjukkan kesungguhanmu, ketaatanmu, kedisiplinanmu, kamu akan menjadi berkat bagi dunia. Jelas. Marhite bangso Israel do, jala dido do di Bibel tay Akka Manginang, Yesus madokon tu paropuan Samaria, anggohami, hubotohami do ise na husobahami. Alay molohamu, dang dibotohamu ise na disobbahamu, ay siyan halak Jahudi do, ro halu, haluaon. Hamo kadamang dohok dainang bangga do tahe hamu gebe halak Batak. Bangga do. Puji Tuhan mak mulu bangga do be. Ala nunga adong waing jol ma Akka Manginang salah mengatusi taringotu haporsiaonon. Ala tataringoti bangso Israel do bangso nasumurung manang bangso na marhatuaon. Gabi adong waing ruas ni hurey madokon atong molo bangso na sumurung do na sida amang paditanami berarti ko gabi bangso Israel do hita walusi dang pola dang na ikog gabi bangso Israel hamu asa didok ko gabi bangso na martua ho mahita gabi bangso Batak. Memang hola dua do bangso di Portibio nati bangso Batak do bangso Israel nati. Jadi memang tanggung jawab ta halak Batak belgedu dia. Basutong do halak guar hita jago kan. Bangso Batak, bangso na terberita ninda. Sotong do tuan nami sarupa hita do bangso Israel. Ay sesudah bangso na adong di Portibion ternyata bangso no jubul no takang jalan na gudang ilik na bangso Israel lo. Jala sotong do bangso Batak inarohak ko do. Na gudang katana inda kan. Ale memang siya pengalaman Akka Manginang molo pajupang ibadoh Akka suku na asing saya didok nasida do. Biar saja wajah orang Batak ini marsuhi-suhi tetapi hatinya paten inna de. Ale memang Akka Manginang adong dapat dohani don't judge book from the cover inna de. Jangan pernah menilai seseorang siap persuhi-suhian nai. Jadi luar biasa na dihita halak Batak. Tong do taha molatihon suhi-suhi nei. Gabi adong istilah suhi apang nao patido kan. Mayu deh. Adang bangga hita kamangan gabi halak Batak. Au ma taringo tu suhi-suhi ona te. Gabi jelas bukan? Takas ma baik kamu rejane minenne kan. Takas tu dia. Bauna pula maile hita di si. Anggo sa sitong na nang sipatudu honot tak kamanginang roha parbuga sonido. Wajah bisa dipermak do. Maka na moloborha Akka Manginang naposobulong tu Thailand hati-hati ya. Ala buikan buyo di permak. Dan ternyata di Thailand yang paling cantik itu bukan perempuan, laki-laki. Gabi adong istilah madokon lady boy. Dia molo neng mertadang Akka duli-duli narong di HKBP Mampang Prapatono sukujo. Bawa rumanang buru-buru. Ay nuaingon Akka Manginang jujur naima alam sobinoto do Portibion. Adong bawa neng gabi buru-buru. Adong buru-buru neng gabi bawa. Adong sahala na posok neng gabi matua. Duk matua neng posok ay bing kita kan. Jala adong musi sahala na matua Akka Manginang mampu dope maposting di Facebook. Marumur 80 tahun didok nasida aku galau nih. Butuh ditemanin dah. Wah bahaya.
Baik kok kamu mamulo sahala lansia, ibay so ni postingan na poso ibi na mahuan na maning upukonin na. So tung topo arong musi opung muda kan, ay masalah doon maing akamanginang. Hapi di bukwid di nomor 282 di do lam tabba ubaki lam ho masangapi. Pidu deh, hasangapo do ternyata ubani. Dang nama dokon, gebidang sangat molo dicek rambut na gebi na birong ade. Ay si patak kamanginang gebi olo dui be madokon lain ngokan ala birong ubukna, hapi ngametua. Gebi masalah dui. Ititing topia kamanginang terhutulisi do sotong salamat jogo wariba andong otahe ama do ido amang torobay di si ama ba sotong niguara na di bahoras leningon hapi ngametua ibana ay hampir mirip na manuang nabantur no poso manat kita hurian ni Kristus dibidu na papituhon adong dosa da hatarida adisi naro ternyata halak siya betil marpanukun tu si Sakaria manukutos songonon ay perlu dupe tahe Sakaria patupawon parpuasao songon nasay laot. Apakah masih perlu melakukan puasa seperti yang kita lakukan selama ini? Alus ni di bata marhite sian si Sakaria memang adong di ayat 10 siya molotai dak kamanginang adong piga-piga di si parpuasaon. Adong puasa di bulan si paha opat manaringoti taringotu hadedabun di Jerusalem. Adong puasa si bulan si paha lima manaringoti hasisega ni bagas joro na adong di Jerusalem. Adong di sinakaning didokon puasa si paha pitu. Taringotu hamamati ni si Gedalia. Doho puasa si paha 10. Manaringoti pengepungan Jerusalem ala dibuka di hari pasapuluhon di bulan 10. Mereka melakukan puasa, yes. Tetapi Tuhan mengatakan kepada Zakaria, pasomai. Puasa. Ai di bai kobe parpuasaon, humoko tu dirimdo, dang alani dosam. Amanginang buido hitam marpuasa, bisa saja. Ali suku-sukun, tapatupa parpuasaon niya kamanginang alani dirita do, manang alani dosata. Karena seharusnya puasa yang dimaksud Tuhan itu adalah ketika seseorang menyesali perbuatannya. Di sol-soli ibana, pangalahona, roros ni huria madok tu padita sonon. Amang padita, angguau deba, kupraktek ko dope na berpuasa ini na. Ro padita madok mantap. Jadi ahma latar belakang na dipatupahamu perpuasaan inang asa langsing nina. Ay sihuripu do alani. Turpukiyete sehuripuro na adong pangalahonan na ramun na hurang ipatupan na sida parpuasahon hapi ternyata asa langsing do nah oma na tinaringota di bukuon barang siapa berpuasa hanya untuk dirinya itu bukan puasa tetapi ada masalah yang besar itu mengapa mereka berpuasa jaladido debatama tu si Sakaria dang be parpuasaon alai parari rayaon nama mamestahon naung mulak hamu tu Jerusalem jala bahenokku inganani gabe inganan hasonangan akamanginang rohita marminggu sadarion termasuk doon parari rayaon namarlas ni roha dohita sadarion ala tapestahon ari haluauta karena Yesus itu bangkit pada hari Minggu. Setiap saudara datang ke gereja sebenarnya saudara harus membawa beban berat itu kepada Tuhan dan kemudian saudara pulang dengan sukacita. Sotung doa kamanginang ngaroha musibolison mula petong sibolison ang wirak kuboto be dang salah ni padita be ro sibolison mulak lam tebe sibolisna ini susah ini diobati ini jalan mudah-mudahan di HKBP Mampang Prapatanon darong na sibolison na nga de jalan mulak pinyan go tod di mate jala marulang-ulang doku-doko nak kamanginang molonunga ta edehon haleluya di gereja ijabu pinyan haleluya mate unang maredi hita haleluya di gereja dukosaha dijabu gabe halisusung basa tubuh halisusungon nak kamanginang ala pagajaku jamita ni padita siregari malema tong ruas ni huriay pikiran na
nga di lopa inatabe, nga di cetek ko be, resku kiri di jabu. Tapi ternyata mulak lupa. Dukoni aha mamasa, hali susung. Bamolo so masak pe, baru ko kamu ma, ayo makan di luar, innahamu ma. Asa boha kamanginang asarong parbuena. Ay si tataringoti na kaning di pengakuan dosa ni akaama. Tuhan asiro hamdi hami. Hola taringo tu portibio dohu bahasami tu anak nami. Termasuk medoh cita-cita. Adon gope hamuna yang akamanginang na paradihon anak kon naman ang pahupuna gibi padita adon gope. Pitoraham akamanginang didoko kamu tu dan lagi. Kalau kamu nanti buru harus jadi dokter ya. Itu kan. Ya ada orang sahalak ruas songoni mau liatin ma amang. Gabi dokter buru teh. Ali suku-sukuku mau lepat dita tahe manopok buru mune olo dohamu. Ya ada amang padito. Ala padita dang harus kepengna. Ay nunga gibi tu si bilari pikiran ni zolma kamangina. O omma karijom asa gudang hepengmu. Omma ulahon asa on. Omma ulahon asa doa kanasimnai. Ido nak kaning di pengakuan dosa teh. Tetapi pertanyaannya, apakah saudara masih mengajarkan doktrin yang benar? Ketika tiba-tiba anak saudara berkata, "Ama, Bapak, Mama, kenapa?" Di Alkitab ternyata ada sebuah aliran yang menyuruh orang Kristen melakukan sunat. Kalau aku disunat, Papa, bisakah tidak? Bahama responmu. Oh, kalau kesehatan bisa saja. Tetapi kalau masalah iman, no. Kenapa Papa no? Ainunga didokon apostol Paulus. Aka nong robi na robi nunga huhar hari jal hua bolokon. Huanggap doi sudi sampah. Dukon au di bagasan Kristus. Ale molo gabi hu Pauli musik na huhar hari. Berarti magopo mahama mati ni Kristus. Maka na hudok tu hamok kamanginang. Orang yang salah memahami Alkitab adalah dia orang Batak tetapi ingin menjadi orang Yahudi. Hai, untuk apa? Ay di Bibel ton nga didok debata na kaning rodo anong bangso parbegu. Bangso siyan desa nawalu ro mga lului buhini debata. Bagaimana caranya mereka bisa sampai kepada Tuhan? Jawabannya adalah Tuhan menentukan caranya sendiri, bahwa persembahan atau penyembahan itu akan bersifat universal, tetapi jalan untuk ke Tuhan itu harus bersifat eksklusif. Dapat orang taruh naing onak kamangina. Anggo suaraon bersifat universal tu sude, alai cara daruli tu si ima bersifat eksklusif. Ai sude do tahia kamanginang manaringoti Piala Dunia sadarion. Sudiru tahi, wah andong banding tading ba Brazil mangalo odo akanasi. Oh Maroko tanding lawan Paraguay. Sudiru ka berita ya dong kana kamanginang. Pertanyaannya, bagaimana saudara bisa menontonnya? Eksklusif kan? Eksklusif loh. Cara untuk mendapatkannya adalah eksklusif. Cara untuk mendapatkan keselamatan itu adalah eksklusif. Caranya bagaimana? Yesus madok au dodalan tu amai. Kalau tiba-tiba anak saudara bertanya kepada saudara, manang sahala pahopu mamaluku tupungna. Opung, kan semua agama itu sama. Alus muna kenang bohama. Kan semua agama itu sama. Dukoni Roma opung non, oke kalau begitu. Tor dibuat opung non ma anggina, sama kan? Sama. Mana opungmu? Dawaramu nona yang kamangina, sama kan? Sama pun. Itu adiknya opung. Sekarang pertanyaannya, siapa opungmu? Ya opung lah. Lah, kenapa kamu bilang tadi semua agama sama? Kalau kamu tahu agama itu berbeda. Masing-masing agama memang nampaknya mengajarkan kebaikan, tapi terkait tentang keselamatan, holat tuhita do dipataridah debata na holan anak naido dalan tuhaluau. Tidak ada keselamatan di luar Kristus. Berarti eksklusif kan? Dangadong dalan na asing ni Yesus Kristus ido hatuauni makana gudang jolma berbondong-bondong rotu Yerusalem. Dan Pentakosta itu ternyata bukan kebetulan terjadi pada masa panen. Dan orang dari semua penjuru datang ke Yerusalem. Dan kemudian Roh Kudus dicurahkan. Dan kemudian Petrus berkhotbah. Itu bukan kebetulan.
Naing manggonopi na didok ni sisa karyodo asa masa sada banding 10, manang 10 banding sada. Pertanyaannya sederhana. Idia do utoro na porseya tu Yesus. Hala Yahudi do manang non Yahudi. Basong naragu hamang alusi. Idia do utorop akka manginang nagabi si huton Kristus. Hala Yahudi do manang non Yahudi. Berarti 10 banding saya kan? Dan ini sebenarnya keuniversalitasan itu. Bahkan saat sunari akka manginang, ketika saudara pergi ke Israel, saudara memberitakan Yesus Kristus, tidak semua orang mau mendengarkan saudara. Termasa do anong perdebatan di si, tordohonon nasida do, dang debatai jolma do. Berarti dari situ kita menyadari satu hal, oh ternyata panulahio dinasida odo dalat dihami lahobongot didok may di buku ni Apostel Paulus tuhuria Rom. Jangan sombong. Kalau kita orang Batak sudah menjadi Kristen, jangan sombong. Jangan kita pongah kepada mereka orang Yahudi berkata, kami bangsa pilihan Tuhan. No, las bohape bangsa pilihan ni debatade. Urusan ni debatade. Urusan tadi do au dapotan asini roha. Kalau saya sudah mendapatkan belas kasihan, apa yang saya harus lakukan? Rendah hati. Pasere prohai, pasere prohai. Dapat harus sobok kono. Karena Tuhan paling membenci orang yang sombong. Kalau ada orang yang sombong rohani, selesai. Jala odo pehadi ni seksi naposo bulung. Hati-hati dengan kesombongan rohani. Petrus itu sombong loh. Merasa dia bisa ngomong panjang lebar dan lain sebagainya. Tetapi dia menjadi orang bodoh. Kenapa? Ala manuki paingoton ibana, kamu sudah menyangkal Yesus 3 kali. Manuk. Hola dibegi ibana suara ni manuki torido ibana oh Tuhan. Agu. Kenapa seperti itu terjadi? Karena memang iblis akan melihat saudara siapa yang paling sombong. Dan saudara bisa dipakai iblis loh. Maka na pangiduap ka kamanginang. Isi do luasomuna mangarajay dirimuna. Debatado manang sibulis. Kalau saudara mau dipakai Tuhan, saudara harus hidup dalam kerendahan hati. Diturpuk to didok nakaning. Ikod dihakolongi hamu hasitongan doho hadameo. Tetapi jika saudara mau dipakai iblis, kepediannya luar biasa. Adong do halak songoniak kamanginang, nang so diboto manangaha, alay pedinya luar biasa. Dan hati-hati dalam kepanitian banyak seperti itu. Kenapa Yesus membuat diam Simon Petrus? Karena dia sudah melampaui batas. Kenapa Petrus melampaui batas? Pedinya bukan main. Petrus saya dilakai sudi. Bahkan Yesus peneng dilakai bana. Yesus madok enyah iblis mundur ke belakang. Dakko dijolo, audo dijuluan. Masuk nak kamanginang. Orang-orang sombong itu tidak mau bikin Tuhan di depannya loh. Tetapi dia mau, dia di depan Tuhan. Dapur hamu narunay nga kamanginang. Akasi gijang roha, dang lomo rohanyon dijolo na debata. Ikon na sida do dijolo ni debata. Odo bahayana. Dan saya langsung mengingat khotbah kemarin Filemon. Dan ini adalah tanda orang yang kaya yang benar. Lam dileho tuhurie, lam lupa ibana na nilehonna. Dan ini harus jadi tantangan bagi kita manginang. Molo pe balga baltuk. Luar biasa na pinasahak muna. Tuhuriat taname me nado dihaga bepe jalan MT Haryono. Hatok mahamu mangalehon. Ali hatok mahamu makalupahon. Basutung duda kamanginang sedi paingot-ingot hamu. Jalanung nga gudang na jinupangan gabi tubu di roha parbugason buhado cara ni amat tao na de. Luar biasa si lehon-lehon na alimolo ni suku si lehon-lehon na dang diingot ahana ni lehon na ale gudang na ni lehon na ale adong do halak nang so di lehon perasaan na nga mga lehon o do bahaya ang gonotong bahaya doon. Dangadong nanilehon na tu debata, ali perasaan na saya sudah melayani Tuhan. Si debata madok marhiti Yesus Kristus dakutadaho. Dan hati-hati yang menginang. Kita ingin mempermuliakan Kristus di
dalam segala hal. Hamo kadamang doho dainang mahape na pinasahat ni di batam tu bangso Israel du komula na sida tu Jerusalem. Gabi pasu-pasu mahape bangsoon alanunga di pauban na sida rohan na sida jalanunga patar di bata miyan itonga-tonga na sida. Saya yakin dan percaya amanginang barang siapa yang mengizinkan Tuhan memerintah di dalam hatinya, inilah sebenarnya orang yang paling besar. Tetapi barang siapa yang tidak mengizinkan Tuhan untuk memerintah di dalam hatinya, inilah orang yang paling kecil. Yesus madok, naik ko sangap, naik ko balga, gabe, naposo ni dongamu maho. Adong istilah di hami halapad akapaditan di HKBP, utibodo jabatan di preses secara struktural siya kami. Alay di hapad di tahun di HKBP do presesi situa ni akapadita. Idiru tibu nasida siya kami nasida. Alay alan ni ulaw naido hape nasida rajuman utibo. Ketika saudara sudah diberikan tanggung jawab akamanginang, kerjakan. Karena saudara lah yang paling besar. Ay gudang jolma sudah dijaloi. Iba na do pengurusan, iba na pengurusan, iba na pengurusi, iba na pararion, pararian, parari, basude di iba na. Alitum sada dangarong diulahon. Sada piak kamanginang molo diulahon kamu mardongat todi marparbue dui. Martibaku sude say tarang rangi, sude nang tah kuasai, ape sada pe dangarong parbuena. Biarlah Tuhan memerintah di dalam diri saudara dan jadilah berkat bagi orang lain. Jala posro hakku debatado do ngamuna jala ala debatado do ngamuna lam gudang do anong mangihuti hutamu siap pudi na parpudi sahali kamanginang adong do edde tulan sia di do songonon na martukot seriau tu dalaku tu nadau martukot sere artina torus do ibana mangalakaho si majuja nay alay martukot. Dan jujur amanginang, ini sebenarnya adalah teladan. Saya sudah mempelajari tentang psikologi. Karakter anak ternyata terbentuk 80% dari ayahnya. 80% ternyata danaki dipengaruhi amungna. Hola gagal bapai di tonga-tonga ni keluarga selesai. Anggo ina manghutod dui. Alay mohon maaf, adong muse di bagasan psikologi songonon. Molo panik inatay, panik do amatay, tulu hali panik dadaki. Jadi ternyata di keluargaon akamanginang, ayah menjadi patron, kepanikan harus melihat ibunya. Jadi molo nunga tenang HP istri, lebih tenang bu suami. Molo apalagi mangalelang di huria torro amatay torin nerjuinatay molo tenang berarti lanjut pangalelang unon. Dan ternyata itu psikologi. Kalau seorang istri bisa lebih tenang di rumah tangga, suami akan menjadi lebih tenang, anak akan 3 kali lebih tenang. Dan jika seorang ayah menunjukkan patron yang jelas, maka karakter 80% itu akan terbentuk. Gabi bui masongon na matuan na kaning martuk ko sere tunadau. Kenapa demikian? Karena ternyata apa yang saudara tanam hari ini, saudara akan nikmati di masa depan. Porseya mahita kamanginang, na torus do debata madongani hita, jala tarapul maaka, na taridwilu ala naumarga akamanginang, nunga sesa dusam. Adorang suhu paujung jami taon. Idia do umarga di hamu, sesa manang malum kan kermuna stadium 4 manang sesa dosamu. Salay. Idia do akamanginang na umarga di hamu, malum sahi muna, martibak ko sesa dosamuna. Berarti nga siya pa mo marsahi terus, dang madili bihamu be. Salay. Idia do umarga akamanginang, malum sahitu, siyan sesa dosaku.
ternyata no marga sesa dosa. Berarti molo marsahi piau dohonot tama ngada po tau na umargay. Alani Tuhan lam tabbe pisahiton lam las na maruhakku basa ay nga huboto tu dia aulaw unasong suku-suku ni padita itu na matwe ay hoopung molodong mati tu dia doho ang guawnya pangirwa ko mang padita tu batu na pirma inda sehola na tu batu na pir di tu batu na pir doho edo dangarong nombarga siya nibe bay naman na huboto nombarga amang padita nami dang i umarga nombarga ima tu surgoido ay dututu tu surgoido ji mula mati amang padita buhama atau mati manang na di bona ni hawi pitao kau ditabeton ala yang guau nunga tu surgo adong do sahala na tua-tua madok soni tu enakon na molo mati au anakku pamasuk maau tu drum bahim matali sapatum matali itu hari-hari dukoni iketum maau di bona ni hawi ngaso nang behuhi lalanin na buasa sahat tu na tutui madok songoni ayang guau dung mati dak kupikiri bei ala nunga dapotau na umarga ima surgo hasonangani di epistel tay di dok danga dong bedisi partangiso danga dong bedisi mohok niari jalan pasti ak kamanginang molo jupa hita sogo di surgoi jalangok kumahamu kana matuon dohonok kuma ay nga di dia kacamata mi inang amang paditon ay so na polube mar kacamata di surgoi do kan bahasa alam mula poso musi akan nama dua alai molo dang di surga hamok kamanginang barang bersejarang kita deh alan asa bersejarang kita terus bongok mahita tu surga deh amin bah arum neragu bongok mahita suri tu surga alai molo dang lo morohana pajupang dohok donganna marlas ni roha angguet tong tunarokko namai disima di dokon partangison dina soramitop apina tuhat tama mamasu kita martangi yang mahita mauliati ma Tuhan didinggan di basam na mamasu hame takas Tuhan sumurung do dilehoko apulapul mutuhami di botohodo Tuhan akka hapersuhon habirniton parukilon nama sadihami alai adong sada Tuhan dilehoko tuhami naumbargas yan saluhunay asa unang behupay ngot-ingot hami Tuhan aka nalungun nasailaw Tuhan nung nga dilihok ko haluaw ni dihami bangso parbigu hiad duhami naso tardok bangso alay marhiti asin ni roham nung nga disuatok ko hami asa rapsak kabo na hami dohok bangso mi gaybituk hami marparbue siyan bona nasarupa totong maho Tuhan mamasu hami asa unang adong Tuhan dalad dia pinabuhi di pakisibulis naing manigay haporsyon nami tung tabapi Tuhan parasahiton nami tung tabapi Tuhan parukilon nami tung hacipe Tuhan parniahapan nami alay dang adong natuk manirak kami siyaku lam urupi hami Tuhan pasangapoko nang uju marukit lam urupi hami Tuhan pasangapoko nang uju dangadong hutiop hami manangaha aposorohan nami natotong doho madongani hami jala taruli do hami di saluhu na nadinggan na pinaradim alani amang pardinggan basa marhiti tangyang nami hubuak kami matuho ruas ni huriam na torus do marukil Tuhan hinorho ni parsahiton na dia manami amang natadis manik dia manami amang pesta robet siyahaan dia manami amang sihol ambarita dia manami amang buha hasulungan silaban dia amang situa MG hutajulu dia amang jammer karo-karo di inang nyonya lumakun priskawati borolibong di inang nyonya kanariasyahan borusyanipar doho di inang nyonya sintua epsyahan rosdiana boru tampu bulon tuhoma Tuhan hupagunggupok kami ruas ni huriam natongon di bagasan parsahitoni asa unang moro Tuhan haporsyon na lam gomos di tiop na sida jala di parhatopok na sida mangulu manang mati pi Tuhan nunga patarrapon dohotto na sida nang disudirwas ni huriam na marlas ni roha inorhon ni ulang tahun kelahiran dohot pernikahan sahat di homa Tuhan na sida ganuk marsada-sada lam tabahom masilas ni roha urupi na sida Tuhan taruli di pangatusyon na arcay arga
ala nunga di leho partikian lamparar matuhan ngulu nasida. Atong saat di humanang program ni Huriam HKBP Mampang Perapatanon di sude na pinikiran ya kepanitian marhiti panitia pesta gotilon marsangat maho Tuhan di sude nai urupi manasida lahu papungu-punguhon na rikot tu Huriamon asa lambui Tuhan tuhubasna Huriam lahu patupahon akka program na saat di homa Tuhan ngulu nami marsangat maho di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuhuhut madok mauliate. Amin. Tapuji matuhatta marhiti dita sen bukuit di nomor 726 ayat sada dohot udutna laus disom mahita papunguhon peliatta.
Aliri bata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di julong. Pasu-pasu may jalaramot ya sa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami gurang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarm, say Roma harajon, se saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gija. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togi hoto pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamina tutoddim. Amin.